Besiang side bicara leq ite tene. Besiang leq pengadilan. Bercerai di pengadilan. Bagaimana hukumnya? Mbe hukumne tono dengan nine nuntut besiang aning pengadilan? Hanya perlu pade taoq tene. Terutama sekali dengan nine-nine tene. Terutama due kali ke si mame tene ngeno. Leq ite, ye berbeda pendapat ulama tene. Araq tono isiq ngambuan dengan nine tono nuntut semamaqne tipaq pengadilan, anteqne si molah besiangan tono. Tapi dengan ketentuan tono, lime syaratne ibu-ibu tene. Lime syaratne tono dengan nine anteqne tono kanggo nuntut semamaqne. Ulangin tene. Lime syaratne tene dengan nine anteqne tekanggoan tono nuntut semamaqne besiang. Lamun ndeqne mele besiang tono semamaqne, tetep tono hak pengadilan untuk nyeangan ie. Lamun wah tesiangan tono siq pengadilan, terserah semamaq ini ne mele atau ndeqne mele tono, tetep jatuh tono talak. Si pertama tono, ini mun care basen kanak nike tene paling krusial. Si pertama tene adalah dengan mame isiq kanggo netuntut si dengan nine ini tono, apabila semamaqne ini tono ndeqne mampu berbeng nafkah. Ndeqne mampu berbeng nafkah. Dengan sebab terlalu miskin tono, terlalu fakir. Besian ndeqne tahan tono dengan nine ini tono. En idup tono tenaq puasa, puasa lonto bilang jelo tono kan. Baris apa sih buka baris naraq tono. Harus tebuka je baris timaq ei-ei doang kumbeqne semua. Lamun dengan nonton keadaan dengan mame, kanggo ne tono tetuntut tipaq pengadilan. Kanggo ne tetuntut tono tipaq pengadilan untuk diceraikan. Selanjutne tene, araq dengan tono, araq dengan tono ndeqne miskin, ndeqne fakir. Lueq harte bendane tono. Tetapi ndeqne mele tono berbeng nafkah tipaq seninaqne. Suruqne seninaqne tono komuh besayang diriq ito nale. Nemene jari tukang son keretone lendang baju nine tono. Nah, lamun ngeno mesi tono entan dengan mame, usahayang julu ibu-ibu tono. Lamun ngeno maude dengan mame tono pelit, demit, kikit, ndeqne bani kelet tono. Apalagi kelet koreng pun ndeqne bani tono. Kanggo de paling ninian tono. Paling harte bendane tono. Dia si beliang yang urak jagung sedaq tuaq tono. Pengen ngakennya tono, bete dengan kepeng tenang, beka kandang kena yang tono. Kena bang nak besok-besok itu bangkanya tono. Kamu nak besok kan tono ndeq gedek tono. Kanggo, ya dengan mame isiq kanggo tono tepalingin isiq seninaq. Apabila sifatne dengan mame ini tono kikit. Kan memang manusia tono berbeda-beda sifatne tono kan. Araq si dermawan, araq si sederhana, araq si pelit, araq si beruntung. Lantong-lantong seninaqne tono den. Ren den bani nafkahin, den beng belanja tono. Araq ceritene tukang patri tono. Tentara tukang patri kadang ke tono. Segera nempel jembung isiq anu no kelet no. Kan Sabri no. Tah. Lining lah itu. Cerita seman. Almarhum tak seman tono. Ibu mau tukang patri ni tono. Kemudian telu terus. Bagi pola tak seninaq sekeq tu. Leq sesela sekeq. Leq gegutu sekeq tu. Nah. Tono terus araq 10 rupiah sing samuin terus seninaq telu jelo, telu kelem lemangan leq seninaq. Ante ngendeng seninaq romboq, bengi temeko belaq binine. 10 duku tebeng kem de mbo cukup telu jelo ni. Araq 10 rupiah nang 10.000 de. 10 rupiah tu. Nah, lamun ngeno entan dengan mame tono kanggo jane. Kanggo ne tetuntut untuk besehat. Ne laguq ane menurut mazhab Imam Maliki, Imam Syafi'i dengan Imam Ahmad. Ngono. Dan ne syarat si pertama dengan mame isi kanggo tono petetuntut untuk besehat leq pengadilan. Nah, isi kedua tono dengan mame isi kanggo tono danu tono tetuntut adalah dengan mame isi lenge tono. Buruk rupa, jelek rupa tono. Masalah neke kan, apalagi zaman itu ngeduan internet kan. Saling kita dengan HP Ustaz Jupri. Video call. Video call tu. Base bekacamata tentang semua itu. Bideng kacane tu. Anten bejejer tu. Anten bepupur sekali, begincu sekali. Ie kiriman tu dengan nine si gagah ruane tu. Dan mele merariq kance ie. Tao-tao terus tono, den men mele den tao lekaq tu si mame ni pekot. Kedua pekot tu nae neden kan no. Terpaksa ne merariq tu. Laguqan tono den men sekedar ne merariq doang julu tono kan no. Untuk menutupi aib. Lamun wah seminggu ke 2 minggu tono, lamun ngeno nasibne umpame dengan nine, kanggo ne tuntut semamaqne tono. Kanggo ne tuntut jene tono untuk beseang. Tipaq peren, tipaq pengadilan. Walaupun si mame ni ngono-ngono tono kangenku seninaq, cuma jangan kangen. Laguq ie pun ndeq tekangen seninaq kan ngono. Ini bae bagus idap berumah tangga tono. Ite doang senine tu si mame ngangen ie tu. Laguq seninaq tu ndeq gemesang ite kan ngono. Ndeq enak tu. Maka karena nu tono demi untuk toleran tono kan tasawuf. Ini cuma hak dengan mame doang jadi ne beseang ini tu. Kekanggoan dengan nine tono nuntut seang, tapi melalui pengadilan. Nah, isi ketelu teneq. Isi ketelu tono dengan mame isi kanggo tetuntut tono isi seninaq. Apabila dengan mame ini tono bengis ya tu. Kemes lamun jangan ite tono. Den bu peles kediq tono seninaq. Langsung doang demakang kadik, apa ren kayu kadikan tono. Den sagaq-sagaq sing boleh pelak seninaq. Kepolak separuh iman seninaq di situ. Nah, lamun ngeno entane tono mesti. Ini baik ide dengan tono dengan nine gen bagus idap jadi seninaq. Bas nen bu peles kediq tono. Ente parut muane tono kan sekin lenge muane dengan tono. Ingetan tono ibu-ibu. Amun ngeno entan menu tunda jemaq tono. Araq anak dedare tini. Coba ketuan ngono ni. Insyaallah di tubuh ini tenang ya. Kecuali Ustaz Jeprak jadi ngomongnya keluar. Ngono. Lamun ngeno mau de menuntut tono. Tuntut dia tono tipaq pengadilan. Padahal kan masih begitu. 12 kali itu aku nih pak pengadilan. Jadi kita nih polak wahai manis. Anggota pengadilan yang nanya badut. Ini bagian isi ketelu tu. Bagian isi keempat tu, dengan mame isi kanggo tu siang dengan ina melalui pengadilan. Adalah dengan mame, ie selalu merantau, ndeq mauq uleq-uleq tu. Ndeq araq kabar beritene tu. Taun turun tunggu sinar camur. Piran ku dateng cek nani tu. Kenapa? Lagi dikucok. Lelah tu. Coba aku mengintun ndeq araq masih. Lacak masih ndeq araq. Nah. Lamun maraq si beruq ini entan merantau tono. Maka lamun bertaun-taun tono. Kanggo dengan nine ini tono. Nuntut semamaqne untuk besehat. Nah, kecuali lamun merantau entah sekedar dari gunung, ya, ke Lombok Tengah, Lombok Timur, toni rapet. Molah telacak toni. Tuanan ya toni julu. Nah, bagian si keempat ya. Kan lueq dengan separeq tu. Lueq dengan separeq tu. Nah, ingetan tene. Anteqne terhukum dengan nine ini tono jari bebelu. Apabila ne tono wah teseang si semamaqne. Teseang tono isiq pengadilan. Laguq lamun ndeq naraq tono vonis lengan leq pengadilan untuk nyeang ie. Pire-pire taun anu tene. Pire-pire taun ndeq bedait kance semamaqne, tetep statusne tene besenginaq besemamaq. Namun mbe umpame tono demen wah teseang tono siq pengadilan. Saq tene bue edah. Tao-tao tono atene uleq tono si mame. Demen uleq tono, itaqne seninaqne tono wah dengan mame kencan begandengan tono. Atene tuntut ie umpame tono. Leq ite lamun ngenontan keadaanne, tetep tono semamaqne si kedue ini tono nyepiang hak. Karena tono seangan lengan leq pengadilan ini ye jatuh, ye sah hukumne tono. Kan ndeq kuah beseang, timaq ndeq beseang tono si semame ini. Dengan seangan lengan leq pengadilan ini, ye tetep hukumne sah tono. Ndeq kanggo tono kebeng seninaq tono, ndeq kanggo, ndeq kanggo. Yen keberatan tono tipaq pengadilan, tetep gen kalah tono semamaqne si kedue ini. Gumbe ne karena teponis. Teponis seang tono isiq pengadilan. Kan ngono. Nah. Kemudian isiq kelime tono dengan mame isiq kanggo tetuntut beseang ini tene adalah dengan mame isiq teponis tono penjara. Ngone, walaupun deket balene tono taoq penjara tono. Laguq ini pun bedait tono kan dengan tepenjara. Andene tono sampai 5 taun umpame dengan nine ndeq tahan tono. Ambe ke ndeq idup mesaq-mesaq 5 taun dengan. Kanggo dengan nine ini tono tuntut semamaqne anten teseangan. Kanggo ne tuntut jene anten teseangan tono. Lamun teseangan, tono tinggal nunggu edah, tono edahne maraq biase tono. Telu kali suci, ibu-ibu. Lamun telu kali suci tono anten araq dengan SMS, terimaq SMS-ne tono. Itu jelas poyukan ngono. Nah, iye tene apa arane? Model-model dengan mame isiq kanggo tetuntut tipaq pengadilan. Isiq pertame tene mengenai nafkah tono. Lamun Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Ahmad bin Hambal sah ie tono. Dua-dua ne tene. Artine baik tono dengan ini ndeqne mampu berbeng nafkah karena memang ie fakir miskin, atau dengan ini ndeqne mele berbeng nafkah karena ie anu tono pelit. Kanggo hukumne tene due macem dengan ini tono, ne teponis hukum beseang isiq pengadilan. Ngono. Lamun ndeqne taoq tane dengan nine ini, umpame seberu ini tono. Sugih jamun dengan mame tono. Laguq antun pelitne tutu palung tono. Makan-makan beng tono umpame senine tono. Araq 2000 tono sejelo, newak dong 2000 jari senguan sejelo ini. Ni kan bisa beli kendeker den semei 2000 ni kena ya. Beli karet den semei, sing beli layang anak semua ke den beli layang di 2000 kanak-kanak ini kena. Aro kamu jadi tegeteh-geteh bindingnya tono. Namun anu dengan mame tono. Usahayan julu tono. Dengan cara tepalingin tono. Kanggo wah palingin yen tono. Halal yen. Laguq lamun ndeq taoq cara temalingin ini tono, kanggo tono tetuntut untuk beseang. Ini pendapat Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Selanjutnya tene, lamun menurut mazhab Imam Hanafi leq ite, kanggo tono. Apabila tono semamah de ibu-ibu ning Imam Hanafi tene, betul-betul wah tetakdiran jadi dengan miskin, betul-betul tetakdiran dengan jadi pakir tono. Jadi kanggo tuntut yen tipaq pengadilan. Di pengadilan mesti ndeqne kanggo menurut mazhab Imam Hanafi nake. Ndeqne kanggo tono memponis antara semamaq kance seninaq itu untuk bercerai. Umbeqne tono. Umbeqne tono, alasanne tono. Laeq sahabat-sahabat Nabi itu tono. Due sahabat isi sugih-sugih tono. Tetapi tidak sedikit tono jumlah sahabat-sahabat isi miskin, isi fakir. Nupun mereka tono kan bedoyang seninaq, bedoyang anak jeri. Laguq timaq nengeno entan miskin, timaq nengeno entan fakir. Sekeq pun tono sahabat-sahabat ini ndeq naraq teseangan isiq Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang seandainya kan tono secara hukum akal, seandainya ene kanggo tono dengan fakir miskin ini tetuntut isiq seninaqne untuk beseang. Niscaya lueq tono seninaq sahabat-sahabat ini ngadu tipaq Nabi ente tono antene si molah teseangan. Laguqan karena ndeqne kanggo memang, karena ndeqne kanggo ini ndeq naraq sekeq pun tono. Ndeq naraq sekeq pun tono sahabat isiq teseangan isiq Nabi ente. Padahal Nabi ini lebih aula, lebih utama. An-nabiyyu aula bil mu'minin, ya firman Allah tuh. Nabi itu lebih utama dibandingkan dengan orang beriman, lebih utama dari orang biasa, lebih utama daripada presiden, lebih utama daripada pengadilan. Manusia paling utama doang tuh, ndeq naraq nyeangan sahabat, ndeq naraq sekeq pun sahabat isiq seanganne gara-gara kemiskinan, gara-gara kefakiran. Oleh karena itu ndak boleh. Jadi alasan si kedua tene, Imam Hanafi adalah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Liyunfiq dzu sa'atin min sa'atih." Hendaklah memberikan nafkah orang-orang yang punya harta dari sebagian hartanya. Nah, selanjutnya firman Allah di sini kan, "Wa man qudira alaihi rizquhu." Barang siapa yang disulitkan atasnya rizki, maka hendaklah dia menafkahkan menurut apa yang diberikan dia oleh Allah. Tidak ada paksaan. Ya Allah, ya Rabbi Karim, deh. Kan dengan lain ne viral tuh. Dengan lain ne viral tepede denger tuh. Araq sopoq dengan nine tuh. Dengan nine ini tunu sedekahanne dirine tipaq Nabinte tunu, ibu-ibu. Sedekahanne dirine tipaq Nabinte tunu. Laguq Nabinte tunu tedoq ya. Ndeq terimaq, berarti tunu ndeq nerimaq tunu. No. Ante naraq sopoq dengan anu tunu, sahabat nganjeng. Lamun pelungguh dan ndeq berkenan, hai Rasulullah, nikahan senine ini kan jadi keijin. Aduh, maju tadi. Ketuan yang itu. Araq tunu harta benda meq siq jadi mas kawin meq dengan. Ndeq araq ini. Kecuali ini doang, anu ini nih. Kereng ini sekeq ini. Nah. Kereng araq sekeq. Ini tu meq pinaq jadi mas kawin meq, pas meq bekereng ante. Yang ndeq araq tu. Lamun ngeno boleh aluq. Pete tunu sang maraq kede eli-eli. Walaupun eli-eli tun tepinaq isiq besi biase, tu iketeq ie sepinaq jadi mas kawin meq tun. Uleq mete eli-eli tun. Walaupun eli-eli keret tun. Apalagi naq akik Sulaiman tun. Ndeq araq mo. Padahal terus Nabinte Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndeq araq ya Rasulullah. Lamun ngeno, araq apalne ayat Al-Quran, lamun ayat Al-Quran jaq lueq. Suratne, suratne. Oh, lamun ngeno, ie pinaq jadi mas kawinne. Tertib jadi mas kawinne tunu adalah ayat Al-Quran, surat ini, surat ini. Sampai jengke ndeq bedoyang ape-ape tunu kan menunjukkan betapa miskinnya tunu. Tekan tekawin siq Nabinte tunu. Lamun mule gara-gara kemiskinan itu boleh itu diceraikan antara suami dengan istri, pasti Nabinte ndeq mele kawin ya itu. Nah, selanjutnya tadi firman Allah. Dua kata-kata yunfik, yunfik tadi. Memang sababun nuzul tadi. Firman Allah ini adalah gara-gara sumpah dengan di Abu Bakar lain. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Lain tunu kan lamun araq terjadi peperangan tunu. Selapuqanne sebiniqan Nabinte tunu mele milu perang, ibu-ibu. Ndeq araq takutne sekecet pun tunu. Melene pade milu perang doang tunu. Laguq carane Nabinte tunu melaksanakan kebijaksanaan tunu. Araq ame undian tunu. Seistriq namene tunu leq undian ini, ie siq kanggo milu perang. Nah, secara kebetulan tunu, istri namene adalah Siti Aisyah radhiyallahu anha. Ie lalo milu perang tunu. Tapi tugasne tunu dengan nine perang adalah jadi tukang konsumsi tunu. Meladeni makanan, minuman, segala kebutuhan. It nguatin tunu, amun araq tunu sahabat-sahabat siq bakat-bakat. Ie tugasne dengan nine-nine tunu lalo perang. Nah, demene tunu wah uleq perang. Demene tunu wah uleq perang. Pade uleq tunu. Laguq secara kebetulan tunu Safwan bin Marwan. Ie teangkat tunu jadi telik sandi untuk mengawasi tunu sang ne araq sahabat-sahabat tunu siq kececeran. Sang ne araq sahabat-sahabat tunu isiq tersesat jalan. Ie paling mudine uleq tunu Safwan bin Marwan ini tunu. Nah, leq tengaq perjalanan tunu anteqne araq tunu embun nyereng. Ie taun pade mentelah tunu, pade nginem. Mentelah pade ngelor istirahat sembahyang. Demen wah pade selesai tunu melaksanakan hajatne, makan minum, tenaga wah pulih, ie pade berangkat uleq terus tunu. Nah, leq tengaq perjalanan tunu ndeq terlalu jauh lalo tunu. Siti Aisyah tunu, Ante nidap kalongne tene naraq ite tene. Ante badaq Rasulullah tu kalong kita langan. Mbe tabian ini, inget-inget di julun. Oh, saq tunu kenyangkan istirahat. Leq bulan ini tunu. Ngendeng izin tunu. Karena dia terlalu jauh tunu. Ngendeng izin tipaq Rasulullah. Untuk gen beng kalong tu. Tulak Siti Aisyah tu. Aden nene tulak tunu. Dein ne kalong tunu. Ia anten dateng tunu Safwan bin Marwan. Kaget ie tunu Ummul Mukminin nangkene nene. Ie tunu anten anu tunu. Anten tundukan unte, kan unte dengan girang nunduk tunu. Ndeq mun ndeq ngeraos kelimat pun ndeq ngeraos kance Ummul Mukminin Safwan bin Marwan. Baik Siti Aisyah. Anten dendenan si Safwan bin Marwan. Ie tene gitaqne si dengan munafik. Paran berduaan. Ngone-ngone anten tuduh tunu Safwan bin Marwan kance Siti Aisyah berbuat serong. Rame cerita, aran dia cerita gosip ini. Terus yang digosipkan ini kan sebinian Nabi tu. Lain lam biasa jatuh nonton di naraq sudah dalam iya kan. Ebas istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia tegosipan berbuat zina. Se-Madinah tu, sekota Madinah tu, buka cerita ini. Si paling getol tu nyampean berita ini tadi adalah ini dengan munafik, terus dengan Yahudi, dengan Nasrani, kafir secara umum tu. Si susah tu Siti Aisyah. Sampai dia kesakit. Sampai dia kesakit, sakit keras Siti Aisyah. Yang terjanguk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu termasuk tu jadi penyebar, penyebar berita ini, cerita hoax ini tene araq budak Sayyidina Abu Bakar tu milu nyebaran berita hoax ini tu. Selanjutnya tu dateng Rasulullah tu janguk Siti Aisyah. Anten ketuannya tu. Pada ukune, pada ukune sejujurnya. Lamun mitetu gawe ia perbuatan serong ini anten molah doayan tu dengan kemu ampun tipaq Allah. Anu. Anten bebase Siti Aisyah tu, "Ya Rasulullah, engku bebadaq secara jujur neken dinaraq dengan den percaya wah. Karena wah merata cerita hoax inten. Engku bebadaq secara jujur dinaraq dengan percaya. Laguq engku bebadaq tene secara lekaq sekene tene menyebar berita hoax ini. Lamun ngeno tunggu wah baresne kebenaran dengan leq Allah." Den ngoneq tunu yang ten turun surat Bara'ah. Orang sekanak lain tunu surat Uselaq nih. Dinaraq bismillah dan tunu kan bara'atum minallah. Kembeqne satu-satunya surat dalam Al-Quran tunu dinaraq bismillah, nah cuma ye surat Bara'ah ini tunu. Menurut ulama, ulama tafsir, dua alasan tunu. Ante ndeqne tunu tetuluan bismillah. Pertama kan, bismillah ini tunu adalah firman yang suci, firman Allah yang suci. Sedangkan tene isine ini tunu adalah berita-berita bohong, berita-berita dengan munafik, berita-berita dengan kafir. Dan kanggo bercampur yang suci itu dengan yang kotor. Ya ante ndeq tetuluan bismillah surat Bara'ah. Itu untuk membersihkan. Bara'ah itu kan artinya menyucikan, membersihkan. Untuk membersihkan, menyucikan Siti Aisyah dengan tuduhan dengan kafir, dengan munafik tu. Nah, ya tetuluan bismillah. Sebagian ulama jatuh berpendapat, tapi nak jadi sekeq tene antara surat Bara'ah kance surat Al-Anfal. Sebelum. Jadi leq surat Anfal ini wah tao bismillah, tunu surat Bara'ah. Ademen turun tunu surat Bara'ah, ya nten seneng tunu Nabi te. Seneng tunu Siti Aisyah. Kini ne Siti Aisyah tunu sing enu lalo berat penyakit. Hampir-hampir ne sakaratul maut. Laguq demen turun ayat ini makan kenyah langsung tunu. Nah. Selanjutne tunu, kebetulan waktu nu si milu tunu nyebaran hoax ini sopoq budak lengan leq Sayyidina Abu Bakar. Karena ini milu tunu nyanten besumpah tunu Abu Bakar. Wallahi ma anfaquka. Demi Allah, ndeq beng ante, ndeq mele beng ante mangan inem. Aduh. Selanjutne tunu demen turun, demen wah turun surat Bara'ah tunu. Mule ndeq mele-mele tunu Sayyidina Abu Bakar tunu. Ngebeng budak ni karena si gedekne bas anakne dengan kan anakne tunu. Terus tunu isi nyebaran berita ini budakne. Ndeq mele Sayyidina Abu Bakar gen berbeng nafkah tipaq ia. Laguq ya nten turun firman Allah ini tadi, "Liyunfiq dzu sa'atin min sa'atih." Hendaklah orang kaya itu memberikan nafkah sebagian daripada kekayaannya. Nah, karena itu tuju tipaq Abu Bakar tene. Firman Allah ini, ya artine Abu Bakar tunu bayar sumpah. Bayarne kiparat sumpah, artine beng sejari mangan anu tunu. Budakne ini. Nah, selanjutnya te kembali tene. Te kembali tene tipaq hukum. Laguq sejam 3 menit, 2 menit ngaji nanti. Lalu Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, apa jadi alasan tunu? Anteqne jangke kanggoan tunu dengan nine nuntut semamaqne untuk beseang. Apa jadi alasan itu? Alasan si pertama tene ya si terima gati tene si manusia-manusia abad modern demi untuk toleransi dan untuk persamaan hak, persamaan gender apa istilahnya kan. Anu, dengan mame tunu, dengan mame tunu bahagia tunu, dengan nine harus bahagia. Dengan nine, dengan mame menderita, dengan nine tunu harus menderita. Nah, anteq ndaqne tunu dengan nine doang tunu mendapatkan haraj, kesulitan, penderitaan. Ya, antene aran hukum. Hukum kanggo dengan nine tunu nuntut semamaqne untuk beseang. Karena kan en maraq si beru ini tuh, ada menderita, menderita lonto tuh kan. Padahal tujuan merariq ini tuh, kalau di ibu tujuan dan merariq, tahu kan, padahal lain merariq tuh. Dengar bagus-bagus tadi. Tujuan te merariq ini tuh ibu-ibu. Pertama adalah litaskunu ilaiha. Anteqne araq kancante pade idup bermesra-mesraan. No. Ite si mame araq kancante bermesra-mesraan. Seninaqte tunu araq kancane bermesra-mesraan. Kan ndeq kanggo bermesra-mesraan kance dengan nine lain tunu. Dengan nine masih ndeq kanggo bermesra-mesraan kance dengan mame lain. Ite wah dan seninaq semame. Terus si kedua tunu, tujuanne ini tunu, antene araq kancante wa ja'ala bainahum. Wa ja'ala bainahum apa bainakum? Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Dan Allah menjadikan di antara kamu saling cinta menyintai. Antene araq kancante bercinta, ibu-ibu tunu. Kanggo tecintai ini tunu dengan nine cuma semamaqne doang. Haram bercinta kance dengan mame lain tunu. Yang te merariq tunu. Angkat laguq kebalik tenekan ngeno. Kenyangkan masih bajang dedare ye tan bercinta tun. Seharusne tun tak bercinta ini tun seuahan te jari seninaq semamang. Lamun tuah jari seninaq semamang, udah men tak bercinta tun. Pahala mauq te tun. Nah, pahala mauq te bercinta tun, lamun te bercinta tipaq seninaq te. Dengan nine tun, pahala masih mauq ne bercinta tun, lamun bercinta kance semamane. Wa ja'ala bainakum mawaddah. Nah, artine kebalik tun. Sendeqman merariq tun, 5 taun tun beberayen bercinta. Allahu Akbar. 5 taun lalo betun. Oh, bukan tegawe tun. Lamun cara Islam masih begini tun, Nabi te tun. Endah araq umpame dengan nine kesulitan mauq jodoh tun, dateng tipaq Nabi te tun. Serahne diriq tun. Jadi serah diriq dikeji tipaq pelungguh de, ya Rasulullah. Lamun pelungguh de terimaq keji-keji syukur. Lamun ndeq dengan memelein tun, masih bau tun. Kalueq tun. Dengan nine tun. Tekawin siq Nabi te, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, selanjutne tun. Ilueq lalo situn kan, beten butuh tu baris kena waktu itu. Selanjutne te, yang isi pertame tun alasan. Ante te semua lah pada saling anu tun antara dengan nine kance dengan mame. Terus endah tun, jadi alasanne ini tun kan. Ante ne tun bau idup ma'ruf. Fa imsakun bima'ruf. Mempergauli istri, menahan istri itu dengan cara ma'ruf, bagus. Ah, seneng. Kengumbe entan gen bau seneng tun seninaq te. Lamun kepeng ndeq naraq. Umbe entan gen bau seneng seninaq te. Beras ndeq naraq. Jangan ndeq naraq. Kan menyimpang dengan leq ma'ruf ini tun. Nah, karena tun ndeqne bau site ladeni idup secara ma'ruf dengan nine, ya antene dengan nine ini tun tekanggoan menurut mazhab Maliki, mazhab Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad tun untuk menuntut semamane teseangan tun. Nah, selanjutnya tun, selain-lain endah sekenuan juaq. Laguq antene wah lei tun, insyaallah, lun malik te, apa arane, wah kena 5.30 tadi. Kecukupan aja pengajian sampai di deriki. Atas perhatian te ucapkan banyak terima kasih. Segala khilaf kekurangan kami nas maaf. Jadi kesimpulan ini dua pendapat ulama, kanggo tun menuntut dengan nine sebagian, tapi sebagian ulama menganggap nine kanggo tun. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Sebelum te akhirin, sang araq masalah yang perlu sama.